Belai hamjak khe nijini sak sakno kosto mano. Hamjakna swkang sak sakno uansugwi se hamjakna nango. Phiya ang ani sakno uansugyaui ang nono hamjagwi khibijakha. Tamsa khainani? O kwpal bo hamya hwnkhe ba. Sabo no le sai khwna rwnani o kwpal hamyani kokrokno. Saphano je buchini kwrwi masa phano. Nwng se ang bai hakchal thang phano nini maya tabuk phano ang pogwi maya kho. Aswk bebak nwng bai kok salaimarok aborok nwng muitu kwrwi kha da? Ang le nono hamjago thwiyasani bagwi, nwng le ano hamjago ani bwkhano thwngna bagwi. Sal brum brum nono muitu manwi ani o mokolni muktwi kwlai tongo. Ani bwkha ba tamo nini mokolo thwngjanai manwi hai khe nuksi. Ani bwkha bo thwngjanai manwi ya bwle. Nwng ba tamo aswk ani o mokolni muktwi khiklai rwkha? Saboni kok bai nwng ba ano hai khlaikha? हम फिर से आपसे एक बात बोलना चाहते हैं। हमसे ज्यादा मोहब्बत आपसे और कोई भी नहीं कर सकता, कोई भी नहीं। पिछले जन्म में हम एक नहीं हो पाए, इसीलिए उस अल्लाह ताला ने हमें दोबारा इस धरती पर हमारा अधूरा प्यार